Ia te au, e tatau lava foi ona silasila le na o, na o, na o se fautuaga e avatu agai i le ofisa o le Palemia, o le failautusi a le Palemia, ua na pau ia o tagata ou te iloa le ia taua e taoto tonu ai mataupu faapea i le puipuiga, o le ofisa o le Palemia mai tusitusiga faa, e le o ni vaega e ono fautuaina ai se mea lelei, ae o tusitusiga na ona taumamaina ma tauleagaina. Aua a fua ne i ai o aafiaga, ia se mafai ona tatou faaleano ai Samoa, se i avatu lau tala lea. E mafai ona tatou faaleano ai. Ae o lona leaga, o e faa-Peretania latou tusitusiga, e mafai ona faaseseina ai mafaufau o le lalolagi. A tuu la i se isi itu, o lea e faaleaga e le, e tusa o lo o faaleaga ai le Palemia ma lana faigamalo i mata o le toatele o palalagi ma i latou e faitau ai faa-Peretania i vaega ia. O aafiaga na lea ia outou. Ia, ko ke e te silafia, ua leva ona tilotilo ia le Commonwealth ma le United Nation i le mea lea e tupu mai Samoa i le faiga palota lea na tea nei. Ona tatou te talanoa fua, ua leva ona aoao ma study le ia Malo nei i uiga o Tuilaepa ma Fiame. So sa fia iloa la le faigamalo nei po o le a se mea fou ua sau ma le Palemia fou a Samoa. O Matagaluega ia tau talanoa i ai Asiata, o le taua ia o Matagaluega lea o le CEO a le foi le Palemia. Ia lea e i ai le susuga foi ia Agafili. A o le isi Matagaluega lea e lafilafi mai tua ese le taua, o le Ministry o le foi le Public Affairs, o le Foreign Affairs ma le Trade. Lea ia masalo po ia Noumea. Ia, Peseta. MFAT, Le MFAT. Vai fafo. O le taua ia o Matagaluega nei, e puipuia le Malo, le va i fafo, le mea lava tau va i fafo. Ae ou te le iloa po o a mea ia e fai, a faaletonu, a faaletonu ia le auai a tatou i fonotaga a le Malo ma le faalauiloa o Samoa ma mea tatou te mananao ai ma ni mea faapena, o le Matagaluega lea a le MFAT. O le taua lea pei ona ta fai atu, tele e tatau ona fai suiga. Sui. Manatua ia, o le vaega ia lea ia e le mafai lava ona tuua le maua tuitui lea. O le taimi e tupu ai, e taoto lava i le faigamalo ma le tulaga o i latou o lo o vaaia tagata faigaluega a le Malo, o le toe faafouina ma le faaauauina, taoto foi i le Palemia ma lana faigamalo ma lana Kapeneta. A o le maua tilotilo atu, afai o le umi lea sa i ai nai nisi o Palemia muamua ma o tagata lava nei, o i e faavae ai. O i e faavae ai, ua tatau foi ona tele se suiga foi o tagata faigaluega latou ia. E leai, leai ma se feau a le MFAT latou te taofiga ai se valaaulia a se Minisita, vagana ua turn down e le Minisita se valaaulia. O faiga nei lea, o lea na tau matau atu, e le auai se tatou Minisita i isi fono, ae nofo lava le Matagaluega lea ma tali ma tali valaaulia, ae le i logoa le Minisita. Ia te au la ia, o se matua faavalevalea o lea ituaiga mea. O ke ita pe a faapea e valaaulia mai au, a o au se Minisita valaaulia mai au ke auai se fono. Ae ke ou fai le fono faapea, ue, o le mea alii e le amanaia mai au e le vaega lea. Ae ke ou alu atu i le isi fono, ae faapea mai le vaega lea, le a mea e le fono mai i le mea lea na sau ai? Ou te le iloa e leai sau valaaulia. A sa avatu le valaaulia. O fea auala koe valaaulia? O Matagaluega lea, MFAT. Lona uiga e foliga mai o lea ua pule ai. Tusa e pule ia faasoasoa po o ai alu a o ai nofo. A o lana galuega, e i lalo o le taitaiga a le Minisita ma le Kapeneta. E leai sana feau e taofi e fua se Minisita mai sana asiasiga ma se valaaulia, ae le i tali le Minisita. Ia mea la lea e tupu. O Matagaluega e toalua lea e matua oti ai tatou i Samoa. Ae le o, ae o le mea lea ou te fai atu ai, matua tuufau lava foi e le Ofisa, tulou, e leai se isi, fai o issues ia ma te faasoa ai. O lea ma te talanoa i vaega e tatau, aua a i ai se tagata e alu ifo e tali i mea ia, po o le media foi a le Malo, i vaega, vaega ia e soona tafai mai ai faapea le Palemia ma soona, you know, o le Ofisa. E pei lava foi ona puipui e leoleo ma malu o le ofisa o le faamasinoga ma enforce le tulafono ma vaega. E faapena foi ia lou talitonuga i tiute faamatagaluega. A i ai ni vaega ua tele atu ai ni upu ma ni tala ma fai ai e tou te silafia e lē sao, e tatau la ona tou afifio mai. E tatau ona tele le avanoa tou te afifio mai ai e tali ma faailoa mai i le atunuu pe sao ni tusitusiga pe le sao. Ae o le umi ona outou nonofo, ia o le muamua e le malolo ai la matou o atu iā outou. Ae a matou o atu, aua o le mea lena lea ou te ata, o le tala lena lea ua fai nei le ia te ua. Tusa pei e oo foi i tulou, e oo foi i nisi o CEOs nei ma faauluuluga nei. O le taimi e tau agiga atu ai o latou suafa i luga o le tautai ae, all of a sudden ua latou assume ina ua tafaaleaga latou. Leai. Tusa o le mentality lena lea ua i ai i le toatele. O le latou mentality lena, e afea loa, ia talitonu mai, e afea loa, lea ua tatalanoa nei ma i latou nei o le Ofisa o le Palemia vaeatu le. E mautinoa lava o le tala foi la ua i ai fai mai le faiga maiga o olua, le faiga, o upu lava nei. A o le fesili, o ai a fai i ai faitioga a le atunuu o outou na e tou te faigaluega i ina? O ai la o le a sa'i i ai le atunuu ma faaleo i ai? O outou, o ofisa o le Malo, na totogi outou e moomia foi le fai o outou galuega ma tali i vaega ia. La saga tuufau lava la le observer e tusitusi, tusitusi. O i ina le taoto ai lou manatu le atua. O i ai se isi o le media a le Malo? O ai foi le faia le media a le Malo? Lave. Lave, le savali. Le savali. 2AP. 2AP ma TV. O le uiga o lau faamatalaga, la saga tuufai, e leai se tou tali e mafai ona tou taliina ai vaega ia. E le faapea atu ke o ifo e fai ni tou fetauiga. Ae e faamanino ma faamalamalama lea tulaga ma lea tulaga. A ua lape mai foi i, Failautusi a le Palemia, tulou. Failautusi a le Palemia, o le a sau galuega o fai nei mea? Ioe, o le a se tulaga lelei foi lele e te tago ai e pola puipui le ofisa o le Palemia ma e faapea, Samoa, aua ne i faaseseina tatou. O silasila atu foi la ia i Niu Sila, Ausetalia, aemaise o Amerika. Fai mai sana press release. Lena tonu lava. O le mea lena lea lea ma te talanoa atu ai. Aua o le mea le fekaui le ia te ua, taimi a o Palemia Tuilaepa, e le mou la kama, e le muka, e le moku kama ia. Na o le a sina mea e sau i luga, oso mai luga o le savali, oso mai luga o le TV, oso mai i le page a le government. Vaavaai, e tau fai feosofi uma mai le taimi e tasi. Ae leai ma sota vaai atu o taumafai ae. O le fesili la, o le a le aoga la, o le a le aoga? Tulou, tulou foi le faafofoga mai a le Afioga i le Palemia. Ua tou faafofoga, e leai lava se mea o alo ai le ma faasoa i tulaga o vaega e tatau ai ona silafia e le atunuu. Leaga o lea la ua matua taumamaina e lenei nusipepa, a loko lava le nusipepa le tusi le lapisi, e tae le lapisi ma tuuai, tulou, ma faifai tala faalumaluma ma tau faifai i le faigamalaga e le tatalo faalelei ma siitia i le Atua le faigamalaga a le Taitai o le atunuu. Ae lona uiga e pau lava lea o le mea i ai, na o le faatiga. Ioe, e manao foi lele e fai tala ina ia ia oso ai se mai. O upu moni ngā ma upu kaukino. Ioe, e manao e tusitusi mai tala ia matua atili ai na faatiga le loto o le ua laki ona o le Palemia. Ua uma ona papakiso i fea? I Isaraelu. Ae ua matuai, ua matua sese lava la le tagata le ia taua le ua fai ai mea ia. Aua foi la langa manatua a fai lava Tuilaepa e manatua e kukuli e Tuilaepa. O le mea foi lele Asiata o ke manatu pea i ai. E i ai se isi o le au CEO nei talu na le toe Palemia Tuilaepa o talanoa pea ma Tuilaepa i masina uma lava pe faafia ona talanoa ma Tuilaepa. Lena. Aua o le mea e tatau ona i ai, e le tatau ona i ai se isi o toe talanoa ia Tuilaepa. Ae talitonu mai, toatele o outou na e talanoa ia Tuilaepa. E faifai la oe, ou te tu ai lau mau lea Leiataua. Ma o se vaega fou ou te tuitui pea ma ou tuitui pea i le faigamalo ma le faigamalo e pale mai. Tasi lea vaega e silasila loa i ai. ae faatu vai lea ua manaia faiga faavae a le FAST. Lua lava paeaiga a le Palemia. Ah, sui. Sui, lua lava paeaiga lona uiga, a sosoo lava la ma manuia le sosoo, lona uiga o le Palemia ia na o le 10 lava tausaga e silasila i ai i lana tautua, ia ona toe filitagaga o ai lea e sui Palemia, lona uiga e most likely lava o ia. Ia, aikia fou, vae fou, manatu fou. Ioe. O le uiga la le, o le mea la lea ou te fai atu ai, ua tatau loa foi ona fai loa ma le suiga lea le, le fai i Amerika. A o atu loa le faigamalo fou, Out uma. Out uma loa ma le administration lea sa i ai, leaga o nei le itu, e leai ni mea lilo, leaga e laualuga le tatou atunuu i le faitala. Ae mo mai, e laualuga tatou i le mea lea o le faita. Ma le mea lava lea o le faikeni. Faikeni, vai, faita. Ah, o le faita, faite, ma le faito. Ko so upu ia e tolu. Faita, o le faite, o le fai, o le faita, o le faikala, faite, o le faiteni. Ma le faito, o le faikoai. Vai, o le faikoai e aunoa ma le gaugau i ai. Ia te au la, tasi lea vaega atonu foi, na ona tuutuu alalo, silasila totoa i ai ia le afioga i le Palemia. E manaia foi lea, aua a alualu foi o fea e toe ave i ai le tofa a le atunuu o le a faatu le SAP, faataitaiga, faaaoga ia igoa ua i nei taimi. A alualu suataga o le vaatele pe ua uma se isi 30 tausaga ua ua faapea foi le atunuu e ua matou pasia foi le FAST, faataitaiga. Tatou o i o i le a? I le SAP. Le SAP. E o mai le SAP, o mai uma i totonu ma le latou new administration. Aua e oo atu le taimi tou te o mai ai SAP, after 20 or 30 years foi o le FAST, e silafia, e toe tupu foi le mea lea sa. Fiu kau whākū malo la kau kau e ai. E mafua i se a? A o tagata mua foi e lafo i ai le leaga, ma tatou faia uma tala, o tagata o lea foi, o tagata faigaluega a le Malo. Lona uiga ae a faataoto lelei le vaega lea, o ai lava le Vaega Faaupufai ua pale mai, ia, aumai uma, faailoa, aemaise lava mea o faauluuluga, CEOs ma vaega uma, lau uma mai lana administration lena. O latou na e ku ai le Malo. Leaga la e mea malamalama e le gata i policies a le Malo, a faiga faavae, mea faapena, e vave ai na work ia fuafuaga a le Malo mo le latou nofoaiga. Ae a faapea la e tumau pea le mea lea e fai nei, ia vaai, e lelei la koe te au uma atu le FAST o la lava HRPP lava isi. Lena, ona uma ai la ia lea ua malolo ia faipule HRPP, ae faaauau e tagata faigaluega. A lea e tau. Tusa na uma ai loa la ia lea ua mapu mai le isi vaega, ae faaauau ai pea, faaauau ai pea le faalogatata, le fai pomu, ioe, akiaki pomu foi lele, tamai pomu papa i totonu. Ioe. O mea uma na, e mafua uma mai. Ae o le tulaga lea o le faaauau mai, e oo ai mea nei o polokalame faataatitia mo le isi tausaga. E le i auki atu, a ua leva ona tau tatala mai ai le Itu Agai. Aua foi leaga o le vaega sa latou galulue faatasi. Na, le tau oki ai tala o le tupe. Lena. E fiu e kau aumai tala o le tupe a la e toso lava i finagalo mea masani ai le Itu Agai i aso ua tea. E faigata tele la ona faataunuu ia anavatau ia, aemaise fuafuaga mamao a le Malo i le isi 5 tausaga. Pe afai o lea e tautau pea, tautau pea le HRPP i latou faiga faavae tuai ua foi ua saukia ma ua le toe aoga. Ia te au la ia e sao ai le mea lena a omai le faigamalo fou, aumai. Aua ou te fai atu, se i tofo tofo la ae tu mai le SAP, ou te fai atu o le faigamalo sili na leaga pe a le faia le mea lea. A le faia le mea lea, ou te fai atu faatoa oo lea o Samoa i se faigamalo sili na leaga pe a pule mai le SAP. Aua foi e faigofie lava ona kili e le auula nei. Ae a aumai la le SAP ma aumai le latou administration, aumai la tagata, faigofie lava ona fai le galuega a le SAP i totonu o le latou 5 tausaga. Ioe, lena e tonu. Lea foi ua tatou vaai ai i lenei taimi. E to lou pulou Leiataua, e to lou pulou i se CEO e faamaoni ua lagona e le ogatasi lana tautua, e le fia serve i lalo o le administration a le FAST. E le fia serve i lalo o le Palemia ma le lana faigamalo, faamavae loa ma alu ese. Ia te au la, o le tagata moni lava le tagata lena. Tulou, ua laga e tonu lava oe i ou manatu. E ui ua maimau ai lou avanoa sa tatau ona e toe, na e le o sau mea na e te alu atu ma amo ni pati i totonu. Ae ona ua le mafai lava leaga ua ola le polokiki i lou mafaufau. Ma e talitonu ai lava, lea ua fai ai lau faaiuga soo ia te au, e lelei la oe. E lelei le tagata lena. A o oe lea e te fai togafiti, e te le talitonu, e te le fia lagolago i le Vaega Faaupufai ua tulai mai, po o se isi lava Vaega Faaupufai. Ae ua matua e lafilafi ai ai koga ona o lou musu e lusi lau galuega. Ai afu.